Wel, dyma ni. Cer mewn. Sdim rhaid ti aros am wahoddiad. Mae'n agos i'r station. Gallu cerdded i'r gwaith os yn codi mewn pryd. Fitted kitchen, cloakroom. Diolch am helpu aros. Lle arall i ti'n mynd i fynd? Bydd y caseworker fi wedi gallu sortio mas rhywle fi. Mae stafell i ti fan hyn, Sam. Spare room. Mae'n really neis. Prynes i wardrobe. Prynes i mwy o ddillad i ti. A mae yna toothbrush yn y bathroom. Razor, shaving gel. Hiya. Oh, God. Mae eisiau bag yn y ti. Na bod oedd yng Nghymru. Dere mewn. Hai, pa byddwn iawn te gyna? Yes. Gerdd si mas. Nath neb stop o fi, so. Dachrau da, te? Yeah. Sori, ni'n ffili bod ma. Rhaid fi fynd â car i'r garage pe cynta. Llwyth o negeseuon yn aros amdano yn y gwaith. Coffi? O, ie, diolch. Clywes i bod bethau'n fysi yn y station fyd? Be sy'n bod? Ffindon ni gorff bore yma. Rhaid bod nhw'n gweld eisiau ti. Wel, fi wedi cymryd y prynawn bant. Mae Sam di dod adre. Gina, paid â aros yn achos i. Maen nhw'n gallu cwpo hebddau. Mae'n oce. Fi'n reit, honest. Fyddai mam o leia awr os mae'n ei gwanaeth? Ie. A na i ddim adle ti heddi. Sam, Mae'n oce. Cer i gwaith. ti siŵr? Ie. O, ti wedyn. D.S. Jenkins. Mae'r manylion ar y nes fi. Tegell? Byddai'n anodd. Ie.